Assalamu alaikum baadiŋolu. A niŋ bii, ali niŋ ali baadimmaa la Suleiman Cham. Bii ŋa kibaaroo miŋ soto le n na baadimmaa miŋ keta Big Joe Italy. Ali ŋa lamoyi ate fanaŋ ma miŋ keta Sadio Kamara ti. A la audio to, a ka kumaŋolu miŋ fo a la kacaa to niŋ a la interview. N si lamoyi wo fanaŋ na, then ɲaato niŋ ŋa miŋ soto, ntelu fanaŋ ɲanta miŋ laa la kaŋ jee, inshallah, kaŋ Ala la deemoo to, inshallah. Ŋa ali kontoŋ baake wo, a niŋ ali baadimmaa la. Ɲiŋ ŋa foloo, ɲoomi saate. Haade. 6, m bota, n taata the constituency level as a mobilizer again, ka dookuwo ke Pattiye. Dookuwo ke North Bank Region. For 2016, haa, callsolu le be duŋ kaŋ, wo le ka a stop, haa. By 2016, n taata Congress la Basse. So, i naata palaasoo dii n na as deputy campaign manager. So, the late fa Ali a fo caller, moolu miŋ ka call ke, ali a fo i ye a stop waay. Same year, i naata Fa Keba Koli muta, i ye wo soroŋ. Wallahi, billahi, haa, so, i naata Fa Keba soroŋ. Aniŋ n na party leader, niŋ senior members of Moolu le ka call man. Oh. Barrow tomboŋ. Haa, wo keta n na flag bearer ti. So, since then, nte ŋa dookuwo ke Pattiye, ka campaign ke Adama Barrow ye, ka programme dadaa, ka waafi bankoo ye. Because moo wo moo ye Adama Barrow loŋ, moolu ye a loŋ ko, moolu miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a loŋ nuŋ bankoo kaŋ, Pattiye faŋo kono moolu maŋ a loŋ. So, ŋa programme dadaa, wo time Pattiye be kiideeriŋ baake. But n niŋ Alhaji S Dabo, n katata ɲoo la. Ŋa dookuwo ke. Ka programme dadaa, and wo time Mansa Sumare fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, a fanaŋ was very close to us, n niŋ a ye dookuwo ke ka programme dadaa, ka Adama Barrow samba ka waafi moolu ye. Ala naata n na siloo diyaa, moolu ye a accept, fanaŋ moolu ye kartee fayi Adama ye. So by 2020, wo keta 2026 le kono. Yeah. So fo haa by 2020. Caller, caller, sorry. Nga ye a dii Modou Sabally la. Exactly, haa. Caller, sorry, haa. So, nte naata bondi jee as campaign manager, fo saayiŋ teŋ koteke, Modou Sabally miŋ tarata jee, wo naata bondi jee. So, ŋa pala So ɲiŋ. So, wo le ye a tinna n naata muru back to the position ɲiŋ nte ka a ɲini. Puru n naata ke wo ti, Ala naata nte harijee kaati koteke n muruta jee, haa. So, biriŋ wo keta, ŋa a loŋ ne ko i ye kata kuu baa le ke Barrow la time ɲiŋ na. Fatata State House o kono, alhamdulillah, n naata a je UDP niŋ Adama Barrow fatata. So, Karfa, muŋ dalila ke ite maŋ taa, network o, callersolu le ka call, wo le ye a ke network o ɲiŋ ka kuntuŋ kuntuŋ. Yoo, bari, No, a maŋ kuntuŋ, a maŋ kuntuŋ. Ok. A maŋ kuntuŋ. Ok, hello? N ka meŋ fo, biriŋ wo keta, ŋa a je le ko UDP niŋ Adama Barrow janjanta le. Bari ite meŋ ye a tambindi, i keta campaign manager ti pour que Adama Barrow ke president ti. N naata a je fanaŋ, Adama Barrow taata bari ite maŋ taa. Wo ye moolu jaakali baake le. So, i si domandiŋ fo noo n ye wo to le baŋ? Big Joe, tooɲaa lem. I ye a je, a diyaamoo keta Pattiye faŋo kono jaŋ. Because nte faŋ ka a moyi doolu la miŋ ye a loŋ ko i ka sii, i ka a fo ko, Oh. Oh. You know, kuma le miŋ ye a loŋ ko, jusuboo kumoo le miŋ ye a loŋ ko a si moo kamfandi noo baake. Because niŋ i ye i faŋo loŋ Pattiye kono, i ye i faŋo loŋ ite mu jumaa le ti. Moolu be wo kuma kuntaŋo fo kaŋ, ka a fo nte Karfa, nte lafita ka party leader ɲiŋ taa pour ka a jamfaa. A ye n dimi baake, bari n naata a je ko, yeah, those people are distractors. Tumandoo baa to, itolu le be wo jamfaa kuwo to, so they want to distract us pour ntolu si kamfaa. Because niŋ moo si moo campaign noo, Adama Barrow. Ntolu waati meŋ be senior executive to, Big Joe. Niŋ ŋa a fo i ye pour ka Adama tomboŋ nuŋ, ntolu maŋ tambi nuŋ waatoo minnu be Gambia jaŋ, minnu be siiriŋ jaŋ. We are less than eight of us, ntolu niŋ Adama Barrow tomboŋ. Aduŋ Adama keta moo ti miŋ ye a loŋ ko nte niŋ a la kuwo laata ɲoo kaŋ nuŋ baake. As national campaign manager, because ate ye a suutee ko, wallahi Adama faŋo sonta le a ko, nte ŋa ate wati le, nduŋ ŋa bankoo fanaŋ wati. A ka ɲiŋ ne fo n ye. Ŋa a ke president ti, a be siiriŋ president siiraŋ kaŋ, a ye n kumandi aniŋ n siita. Aduŋ nte ŋa a loŋ ko Adama niŋ UDP te labaŋ na. Adama ye nte offer palaasoo la le. N ko a ye ko Alhaji Dabo was there. Fo kuŋ foloo niŋ Alhaji Daaboolu taata jee. A ko n ye ko a ye n kumandi le, n taata jee, n niŋ a siita, n niŋ a kacaata. A ye a la soto feŋolu fo n ye, a ye planoolu fo n ye minnu be a buloo kono. A lafita minnu ke la ntolu ye. Bari n ŋa miŋ fo a ye, n ko a ye ko, President, i ye n kumandoo jaŋ, a kontaanoo warata baake, because we are one big family. Bari nte i be lafiriŋ miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko we want to work for this party. Niŋ ŋa dookuwo ɲini patiyo kono, moo doolu be a fo la ko sanji 2, doolu ka a fo sanji 3, doolu be a fo la sanji 5, m maŋ a loŋ miŋ be keriŋ, miŋ be sabati la. Bari ntolu lafita miŋ na, niŋ ŋa dookuwo ke ɲiŋ patiyo ye, i be a je la ko niŋ i ko sanji 3, niŋ i bota sanji 3 kono, niŋ i muruta naŋ patiyo kono, wo waatoo ntolu ŋa patiyo bee sii le i ye. Niŋ i ko sanji 5, niŋ sanji 5 banta, wo waatoo ntolu ŋa patiyo ɲiŋ sii le i ye. Bari ntolu maŋ lafi dookuwo la ɲiŋ mansakundaa kono, wo le coalition o kono teŋ. So ntolu lafita dookuwo ke la ɲiŋ patiyo le ye. Niŋ Alhaji Dabo moolu fo Adama ye. So wo ye ntolu tu ɲiŋ patiyo ɲiŋ kono, n be jee kotenke Adama naata n kumandi, a ko n ye ko, nte lafita le ite niŋ Lamin Cham ye kata nte la jaŋ. Nte, I supposed to be his aide to the president. Nte niŋ Lamin Cham. Waaw. A ko n ye bari niŋ i buka soŋ na naa la jaŋ, i ka bori ne i ka taa. Lamin Cham ko n ye ko kodi, ko n ka ɲiŋ ne fo i ye. President be suulaariŋ pour i ka taa. Bari nte ŋa a loŋ ne ko n niŋ ate labaŋ na, and I cannot betray my party and Ousainou Darboe. To go with, Ousainou Darboe was a foreign minister. To go with the Adama Barrow, ka patiyo jamfa, ka taa niŋ Adama Barrow kaŋ, ka patiyo jamfa. A boŋ ko wo tumoo Adama Barrow la miira bee moo le ti wo tumoo. A boŋ ko ate niŋ ɲiŋ jamfaa be ɲoo la le doroŋ a meeta le. Kendeke. Because he want me to come closer to him. Yeah. Palaasoo be jee miŋ ye a loŋ ko a ye a muta nte ye. Bari nte ŋa n na patiyolu je, and I swear you, Big Joe. Nte n na duŋo politikoo kono a maŋ ke palaasi kuu ti. Aduŋ nte la duŋo ka duŋ UDP kono, it's not even all about Ousainou Darboe doing this. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko ntolu lafita pour ka democracy le fight ɲiŋ bankoo kaŋ. Coup d'état le keta. Any genuine Gambian should not support that coup d'état. Wo coup d'état ntolu be siiriŋ ne ŋa be baturoo la ko parti jumaa le be naa naŋ, Ala naata a ke a keta United Democratic Party ti. And a naata ke Ousainou Darboe ti, an able party leader, Ousainou Darboe. And nte ka a fo n faŋ ko, woto nte, I'm very lucky pour ŋa ɲiŋ party leader siifaa soto. And I have really understand, ŋa a suutee le, a la sacrifice. Balafaa be loŋo le bala. Yeah. Minnu ka wo kuma kuntaŋolu fo, wolu le maŋ Ousainou loŋ. That's it. Nte niŋ Ousainou ye labanta le many times, nte la too la. That's it. Sanjoo ye n buutee dulaalu to. And then I was very young. Ntolu niŋ Singulu Ɲaasiŋolu le be jee. Nte le the youngest niŋ minnu ye too ke. Wow. Sana Fadera ɲolu, Uncle Loppi ɲolu, Baba Drame ɲolu, MS ɲolu. Some of them died. Yes, sir. Nte niŋ wolu ye struggle le ke. When the going was tough. Yeah. Nte be jee le pour ka parti ɲiŋ taa ka a faasaa. Yes, sir. Pour ka loo Ousainou Darboe bala, pour ka Ousainou Darboe faasaa. Bii moolu be looriŋ ka wo siifaalu le fo, ka a fo haa, niŋ Karfa keta campaign manager ti, a be Ousainou Darboe jamfaa la, a be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la. Niŋ nte ɲanta moo jamfaa la, wala n be bula la Adama Barrow le nooma. Waay, wo mu tooɲaa le ti. Wo mu tooɲaa le ti. Bari moolu ye ɲiŋ fanaŋ fo ko, bari nte kata moolu, bari m bee be social media kono, bari nte fanaŋ m be social media kono baake le. Moolu ka ɲiŋ fo haa, fo Karfa dammaŋ ne ɲanta ke la campaign manager ti. Muŋ na Karfa fanaŋ te democracy la baŋ, a ye palaasoo ɲiŋ tu moo doo bulu. So bari i naata a je Karfa loota ɲiŋ kuwo la. So fo i la miiroyaa be ɲiŋ to le baŋ, niŋ i la ɲiŋ taamoo banta? Fo be ke la fenkoo le ti, because niŋ i ye a jiibee, haa, i ye a je mee doo be ke la bisaale kawo ti. Because niŋ i ye Amadou Sanneh jiibee, biriŋ party mu party ti, United Democrat, Amadou Sanneh is the treasurer of the party. And still now he is the treasurer. Yeah. Ousainou Darboe is the party leader, and still now he is the party leader. Auntie Yamun Secka. So I'm not the only, you know, position holder in the party. Yeah, but i ko le, comme i ko nte la ɲiŋ generation saayiŋ, meŋ mu jee wo le mu ɲiŋ ti ko ka falindiroo ke. So wo le ɲanta, system wo ɲanta duŋ, because wo le mu democracy ti. Falindiro, maybe wo be ke la palaasoo to, i ye a loŋ meŋ be jee. Niŋ i ye a tara saayiŋ, position miŋ ye a loŋ ko I am paid, for example. You understand? I si a fo noo ko, yes, n si kene bula doo ye, doo ye naa naŋ. Fine, wo daata. Yeah. Bari ɲiŋ mu struggle le ti. Struggle ɲiŋ to ntolu be hamoo soto pour ka wo struggle ɲiŋ ke. And election olu ka ke, niŋ moo lafita fa. Okay. Yeah. Oh. Ali a bula waay, ali Karfa bula, kacaa be ke interesting baake le man. Yeah, the presidential candidate. You understand? Yeah. Should have a term limit. Yeah. Hello? Yeah, m be a moyi kaŋ, m be a moyi kaŋ. Aha, wo ɲanta ke la miŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ mansakundaa ɲiŋ naata, term limit sotota, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Okay. Bari niŋ party leader miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke president o ti. So a maŋ ke president o ti, I'm just a flag bearer. So i te a fo noo la ko wo ɲanta term limit le ɲiŋ ne soto la jee, niŋ a taata a keta president o ti. Then i si a je a si term limit ɲiŋ taa ka feŋ ke. Okay. Because a maŋ ke only Gambia ti, opposition party jelu le naata opposition yaa la for years, then i ka election win. Karfa, i la Mandela maŋ ke ANC la leader ti nuŋ. Karfa, i la ɲiŋ dulaa to. I la ɲiŋ dulaa seneyaata baabaake le, i ye daa meŋ fo jee. A ka munta ko, ali be struggle meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali be meŋ nooma, ali maŋ wo le soto foloo, wo le ye a kenandi jamaa be jee to, hani saayiŋ place kiliŋ ɲiŋ, a be ali buloo kono, ali be contest. Bari, exactly. Dulaa seneyaata baake le. Moolu naata muŋ ne fo, i ko, Karfa keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko, social media kono, a la mankaŋo dooyaata jee baake le, because i buka a je radio to ka interview soto, i buka a je social media kono daal, i buka a je diyaamu la group-olu kono, because saayiŋ social media be ɲaameŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko moolu ka i moyi diyaamu la, surtout meŋ keta campaign manager ti. Wo maŋ ɲaŋ na tu la deeriŋ. Karfa, fo i be ɲiŋ kuwolu faliŋ noo la le baŋ? I be falindiroo ke la i la ɲiŋ system la saayiŋ. Ka taa radio to. Hold on. Hold on. Hold on. Ka taa radio to, aniŋ ka taa WhatsApp, UDP la media to, because UDP la media be siyaariŋ ne diaspora jaŋ to. Facebook program jamaa le ka soto jaŋ. UDP Online Bantaba be jaŋ ne, UDP TV and Media be jaŋ ne, aniŋ media kotelu mennu ye a loŋ ko UDP nkoolu le mu wolu ti. Karfa, fo i be paree la ne baŋ, i niŋ ɲiŋ na dookuwo ke baŋ, because niŋ i maŋ i buloo duŋ diaspora nkoolu fanaŋ bulu, Karfa, i la dookuwo be koleyaa la baake le, aduŋ i te naa a loŋ na ko Karfa ɲiŋ kanta le be a bulu UDP la karoo la. So, Mala, i ye muŋ ne fo wo to? Haa. Network o. Ala jaabi, i nene maŋ nte call, ka a fo n ye i lafita, haa, wo le, niŋ i ye n call waati wo waati interview la, i niŋ nte ka interview ɲiŋ soto le. Nte na doors are always open, niŋ i naata media la karoo la pour ka taa jee. Pour kiliŋ be jee, nte maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko wo time i sa Politician fula le sotota. You have a social media politician. Social media politician le sotota le. You see them on the Facebook, but niŋ i naata on the ground, i la katakuwolu maŋ siyaa jee. You understand? Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko I work with people, miŋ ye a loŋ ko on, fonko le, nte ka taa grassroots politics, nte ka wo le ke baake, n na maakaŋo ka wara wo le to baŋ. Aduŋ niŋ radio program o fanaŋ sotota, niŋ i ye n kumandi jee, n ka taa n ka n na radio program o ke. Politician siifaalu fo warata le, aniŋ wo moolu fanaŋ suutee le social media politician olu. Wolu niŋ i ko be comparison ke la wolu to, meŋ be social media politician olu, let them go to the grassroots, fo grassroots wolu ye itolu loŋ ne baŋ. Aduŋ wolu le moolu ti minnu ka i lamoyi wolu la baake baake. Niŋ i naata bankoo kaŋ jee, i ko jumaa le ka Sonko ti. You understand, Gambia la politiko kono, biriŋ koyira fo kaato, wolu be nte loŋ ne, anduŋ i ka nte suutee le, i ye n suutee le ko nte buka faamiya le, anduŋ nte duŋ i ka ɲoo moyi le. So nte ŋa wolu to loŋ politiko kono, anduŋ m be wolu fanaŋ taa la, m be wolu to intensify la, kende ke at the grassroots level. At the media side. Pour niŋ i ye interview ke. Aduŋ moo wo moo fanaŋ nte call, you understand, m be prepare la pour niŋ i ye interview ɲiŋ soto social media ɲiŋ to. Niŋ Sana Jaaju ɲolu ka a ke le and other social media platform olu to. Amara Ba ɲolu aniŋ moo kotoŋ ka platform olu soto jee le. Always prepared, yeah. Yeah, Lamin Silla ɲolu la media le, aniŋ Fatou Sani Sabally. Because ɲinnu bee mu bulu kiliŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko UDP faasarilaa le mu ɲinnu. Komi nte be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, nte ka ɲiŋ ke le waati niŋ waati. Last time ŋa MC Cham la interview, aduŋ m be continue le fanaŋ ka moo interview la time to time. Aduŋ moolu ka interest a la baake le. So wo le ye a kenandi biriŋ ŋa a je doroŋ moolu ka interest n na ɲiŋ interview la doroŋ, n ko m batu n fanaŋ ka continue ka moolu kumandi WhatsApp interview la. So i be a je la ko meŋ be mutariŋ moolu bulu ka a fo ko Karfa be teŋ ne. Niŋ i maŋ naa Karfa tara wo ɲaama de, i be a je la ko a be kummaayaa la baake. Aduŋ n na campaign manager. Yes, yes. Ate mu feŋ ne ti, jee koleyaata baake le, bari jee fanaŋ sooneyaata. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i niŋ, i ye a kata i niŋ n na diaspora, ali ye ɲoo moyi baabaake. I niŋ i ye diyaamu, i niŋ i ka communicate. So jee be i maakoyi la baake le fanaŋ, i be a je la ko i la suula kuwolu faŋo mu mennu ti. I be a je la ko n dammaa ka jiiɲoo duu ma le, ŋa wolu settle i maarii ye. Social media ɲiŋ, a ko, diaspora ko le ke baake. Ka taa Fasen Sabally and other. Exactly. Exactly. Hani meŋ be keeriŋ radio to, m be lafiriŋ ne faŋ. I ye taa, wo maŋ ke UDP nka ti de. Bari ka taa jee pour ka interview soto jee to, ka i la miiraalu ɲita, because Modou Bojang, loud, loud, nte am prepared. Exactly. Because Karfa, kulloo jamaa le be i bulu UDP la, Barrow la karoo la. Baake, baake, baake. Aduŋ i ye katakuu jamaa le ke Barrow la karoo. Bari moo bee daa tuta yeleriŋ ne, Karfa ɲiŋ bee keta a maŋ soŋ taa la. A be UDP doroŋ. So, wo ye meŋ yitandi, Karfa la foroyaa le mu wo ti. Karfa la soobeeyaa le mu wo ti. Aniŋ Karfa la katakuwo le pour Gambia taa ɲaato. Because ŋa a je le ko banku ɲiŋ, niŋ i lafita feŋ na nuŋ, i be mbatata i be Barrow nooma. I be moo keme too fo kaŋ bii. Niŋ i be Barrow nooma bii, Alitolu te soŋ noo la miiroo warata, ŋa ɲiŋ fo, haa, ŋa a fo Mambaɲiŋ Njaay ye, kabiriŋ a be cross Kapela to from, ka taa APRC, ŋa a fo a ye, a naata n nooma, a ko n ye niŋ Yankuba Koli diyaamuta, aniŋ Fatoumata Jahumpa, puru i ye naa i ye cross Kapela, puru ŋa taa APRC. N ko a ye ko niŋ i la duniyaa politikoo kono is different. You understand? N ko a ye ko nte, I have my basic principle why I become a politician. Not ka a fo n ka bula Ousainou Darboe le nooma, or n ka bula Kaari le nooma. No. Ousainou Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo soto at heart. He's a very good son of this country. Yeah. N ko a ye so nte niŋ Ousainou be kaaɲanta mutu le. N ko a ye ko so I'm lucky because a ka miŋ fo n ye, niŋ i ka bula ɲiŋ ɲaatonkoolu nooma, wolu fele, wolu ye i diŋolu bee samba tubaabuduu le be, you know, kuma jamaa ye a fo. N ko a ye ko nte niŋ wolu la kuwolu maŋ ke kiliŋ. Nte ŋa miŋ soto UDP ye, wo bankoo ye, Ousainou ye wo le soto jee. Yeah. So wo le ye a tinna nte niŋ Ousainou bee keta one direction o ɲiŋ ti, anduŋ m be tara wo le ɲaama. N ko a ye, aniŋ i ka Yaya Jammeh kumoo miŋ fanaŋ fo, it's the same Yaya Jammeh. Niŋ i bulata a nooma, i ka miŋ bee fo a ye, wo the same thing ne be jee. So, ntolu mu UDP le ti, and we will never change. And we are very loyal to our party and our party leader. That's me. Definitely. Nte la politics, you know, miŋ ye a loŋ ko i ka bula politikoo kono palaasoo le nooma, opposition o nooma, niŋ i maŋ position soto i ka taa le, niŋ i maŋ palaasoo soto nte, I'm not. Nte ŋa n na party le je, ŋa n na party leader le je, and m be tara wo le nooma. Inshallah. A baraka baake, n la kuma labaŋ, komi n ye a fo ɲaameŋ, n na interview buka siyaa baake. Yoo, i la kuma labaŋ be ke la, n na ɲininkaari labaŋ be ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite ye a miira, biriŋ i ɲiŋ palaasi kutoo soto koteke, ŋa a loŋ ɲiŋ maŋ ke feŋ kuta ti quoi. Bari bituŋ i lafita UDP kuta kuta ɲinindi la koteke. So, i be muŋ falindiri kuulu le naati la saayiŋ, i la miiroo fee? Sorry, sorry, more. Yeah, i la taarambuloo be ke la muŋ taarambulu ɲaadii le ti, mennu ye a loŋ ko aniŋ taarambulu koteŋ maŋ ke kiliŋ ti kotomaalu to. Kotomaalu saayiŋ, niŋ taarambulu, i be taarambulu jumaa le la? Politiko, haa, bii taarambuloo politikoo mu miŋ ti, fo ŋa faliŋ-ndoo ke. Wo le ɲiŋ ti, wo le all inclusive. Because moolu ye a loŋ ko Gambia is very, very divided. Niŋ i naata tribal politics la jaŋ, ntolu la base, miŋ mu UDP la base, a buka shake. Because niŋ i ye a jiibee kabiriŋ Adama Barrow be gagner la last presidential election to 2016, coalition o le ye a sindi, but i be a je la ko UDP la base a winta wolu dammaa le to. UDP la base a gagneta wolu le to, and wolu le ye a gagner. Ah, okay. Ala Karfa lamoyi jaŋ de. Ala lamoyi jaŋ. So UDP la maŋ, and a buka shake. Woto niŋ n naata. Oh. UDP la base ŋa wolu suutee le. So m be wolu le to taa la, maa la. M be wolu to maa la, ka a je ko, you know, ka duu wolu to. Anduŋ ŋa wolu commencé le ka a ke. Because niŋ i ye a jiibee n na ɲiŋ last o miŋ ye a loŋ ko ŋa a ke, n na ɲiŋ last outreach programme o miŋ ye a loŋ ko ŋa a ke, n taata wo dulaa jamaa le to, daamiŋ ye a loŋ ko wolu to nene buka ke UDP la base. Bari moolu ye a je ko saayiŋ teŋ, moolu ye i ɲaa tiliŋ UDP la le, daamiŋ maŋ ke UDP la base. Woto m be wolu le to taa la ka intensify. Ka intensify baake, ka a je ko ka wolu soto. Because niŋ i ye wolu soto, a ka munta ko wo mu plus le ti. So, saayiŋ ntolu la base is already there. If you go to my village, Esso, it's UDP. Okay. But niŋ i taata Esso wala santo to, i be a je la ko santo be jee miŋ maŋ ke UDP ti, m be wolu to target la ka a je ko ka wolu samba naŋ, wo kummaayaata baake le. So a ka munta ko, anduŋ tooɲaa tooɲaa, anduŋ tooɲaa tooɲaa, Gambia fanaŋ na politikoo niŋ i ye a jiibee sii kuwo fanaŋ dunta jee baake. Woto wo siyoolu minnu ye a loŋ ko i ye bad concept soto UDP ma, we have to incorporate them, ka i samba naŋ. Wo kummaayaata baake le. Because saayiŋ teŋ niŋ i ye a jiibee nte ŋa moolu soto minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ke ntolu, wolu fanaŋ mu sii koteŋolu le ti. But i ye i ɲaa tiliŋ partiyo ɲiŋ na le. Aniŋ i fele ka naa naŋ, a te mee la baake faŋ niŋ ntolu faŋo be naa naŋ, niŋ i ye kacaa, puru ka i dundi naŋ partiyo kono. Woto kummaayaata baake le. Puru ka wo siifaalu soto ka i samba naŋ. That's very good. So, i niŋ fondinkewolu la kuwo be ɲaadii le banku ɲiŋ kaŋ? I niŋ fondinkewolu la karoo la, fondinkewolu, because fondinkewolu kummaayaata baake le. Aduŋ jamaa bi jee ko i la taketoo ka taa musoolu niŋ fondinkewolu le la baake. So, ite niŋ wolu be ɲaadii le, musoolu niŋ fondinkewolu la karoo la, ite niŋ i la cooperation be ɲaadii le? Very key, because partiyo ɲiŋ fanaŋ, i ye a loŋ a la structure ɲiŋ, wo le ka a taamandi, because partiyo la structure ɲiŋ, we have a youth wing. So that youth wing, we're going to, because they are part and parcel of the campaign and organizing committee ɲiŋ kono. So we have to work at the national level, at the regional level. I taata regional region to i be youth structure tara jee le. So wo kummaayaata baake le, because niŋ i be dookuwo ɲiŋ ke la le, ka a je ko ka fondinkewolu soto, because niŋ i ye a jiibee fondinkewolu, i la population is higher than any other age. Yeah. Woto wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i te dookuwo ke noo la, i ye wolu fili kooma. Surtout musoolu la karoo la, because Gambia jaŋ, musoolu le mu politicianolu ti baake, because itolu, niŋ i ye daa wo daa muta rek, i ka tara wo to le. And most of the time, i be a je la ko politicianolu ka itolu le use kendeke faŋo to. So woto ɲaa be teliŋ na itolu la baake le ka i la kuwolu bambandi baake na politikoo kono. Mashallah, Karfa, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M be a fo la i ko, abaraka i la place kutoo ɲiŋ na, Ala Maari Mansa fondi siro, ɲiŋ place kutoo meŋ diita i la, i ye Barrow samba State House o kono ɲaameŋ. Ala Maari Mansa fondi siro, next election o, i ye UDP Darboe fanaŋ samba State House o kono wo ɲaama. I ye a loŋ, foɲo, a ka munta ko Mandinkoolu ka a fo meŋ na foɲo ye feŋ doo dundi dinkoo kono, pour ka a bondi a ka koleyaa. Bari ɲiŋ foɲo, ɲiŋ dinka doo ɲiŋ, ɲiŋ feŋ doo ɲiŋ be a bondi la dinkoo kono ɲaameŋ, m be wo le feeroo ɲiniŋ kaŋ, wo le mu Barrow ti. Kaatu 2016 kono, niŋ foɲo mu, ite le keta foɲo ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a dundi dinkoo ɲiŋ kono. Saayiŋ m be daani la koteke fanaŋ, m be a tara la, m be a bondi la wo foɲo dinkoo kono ɲaameŋ. M be ɲaa ɲiniŋ ke la wo le. So, i saatata baake ŋa a fo i ye ɲaameŋ, i niŋ n na diaspora ŋa kari ɲoo moyi. Kana silaŋ, i kana malu. Niŋ i ye memorandumoo loo diaspora ko, i ye communicate. Communication o ko, because ntelu Europe jaŋ ka kumpa baake le. Surtout niŋ i keta ɲaatonkoo ti, meŋ bota jee, moolu ka communicate baake le. I fanaŋ ye a kata i ye communication o dii i niŋ moo teema. I be a je la ko koleyaa doolu ka laa i kaŋ duuma la, hani patiyo maŋ a boyi, i ka diaspora si a bondi noo i kaŋ ne, i ye a moyi. M be a fo ka wo daliiloo le kaŋ. No, no problem. Because no problem, inshallah. Abaraka baake. Abaraka baake, Karfa, thank you so much. Abaraka. A fele ŋa moolu le faŋo soto saayiŋ. Yeah. Minnu bota Kiyaŋ, moolu soto minnu ka cross carpet. Exactly. Pateh Baldeh ɲolu soto, niŋ wolu le ɲanta meeting o soto. Exactly. Next 10 minutes. N si a fo fanaŋ, n be kari continue la fanaŋ, niŋ i be kari ɲoo moyi la, waati niŋ waati n na nomba ɲiŋ, i ye a try. Exactly. N be kari ɲoo moyi la waati niŋ, i ye a moyi, inshallah. Thank you so much. No problem. Thank you. Thank you. Abaraka baake. Thank you. Thank you. Abaraka, thank you. Baadiŋolu, wo le mu Karfa Sonko ti, meŋ ye a loŋ ko n na new elected campaign manager, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Karfa Sonko. Karfa Sonko keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko katalaa baa le mu UDP kono. Yoo, n naata a je ko moo le mu a ti pour n niŋ a si diyaamu. Niŋ n niŋ a diyaamuta, n si a ɲininkaa kuwolu la, kuwolu mennu ye a loŋ ko i be taama kaŋ banku ɲiŋ kaŋ. Woto.